Adi tiya may Palongski Studio. Tawag kita bisan ano klase ito, tawag. Ano, sir? Okay na ito. Thank you.